Красноярскайтан ол 26 Golden Grand Prix норуоттар кырдыларынааҕы Иван Ярыгин турнирыттан 57 киилэ Виктор Лебедев кыһыл көмүс Ньургун Скрябин боруонса уонна 61 киилэ Егор Пономарев эмиэ пьедестал үһүс үктэлигэр таҕыста. Бүгүн спортсменнар уонна тренердары кытта көрсүһүү пресс-конференция ыытылынна. Федерация аатыттан чемпиоҥҥа 105, призердарга 75 тыһыынча харчынан бириэмийэ туттарылынна. Юригин турнирыгар 94 сыллаахха түөрт саха миэстэлэспит буоллаҕына, ол кэннэ биирдии килии призерданар этибит. Онтон бу сырыыга үс саха мэтээл кэттэ. 61 киилэҕэ Егор Пономарев финалга тахсыахтаах этим диэн этэр. Тустар күнүгэр температураланан кыттыбат үһү диэн сурах барыбытын да долгута сылдьыбыта. Кулгаахпар воспаление баран температураларын хаппытым. Ыйаһын түһэрэн масло Таһасыр да баҕар тустам уоҕа диэбитим. Таһасыр да турбутум үчүгэй курдук этэ. Оттон Бастыы группун көрүөм диэбит. Быстаалбатахпына тустуом диэбит. Бастыы группар үчүгэй тустуутум ол иһин. Егор чугаһынан күрэхтэһиигэ кыттыан Белоруссияҕа буолуо диэн этэр. Олимпийскай сылга 65 киилэҕэ таһаарарга үлэ барыаҕа. Өссө биир боруонса мэтээл хаһаайына Ньургун Скрябин бу турнирга аҕыс киилэни түһэрдэ. Ол эрэн 61-гэ тустубут буоламмын күүс-уох баара, бүтэһик күн дьарыктамматах буоламмын чөлбөр сөптөөхтүк киирбитим диэн кэпсиир. Юматаны кайбыттан основном үөрэбин. Хаамин Нормальная схватка буолла дии. Батырдын иһин настройкам үчүгэй Кыайабын диэҥҥэ киирбитим киниэхэ. Эрдэттэн настройкаланан. Эти олимпийскай призер миэхэ хааллыбара кыайан бараммын стимул биэрдэ диэһин. Онтон Саха сирин эрэлэ лидера Виктор Лебедев Ерыгин көбүөрүттэн хайаан да кыайыылаах кэлиэ диэн бары да итэҕэйэр эрэнэр этибит. Билигин сүрүн сыал-сорук Олимпиада диэн эттэ. У меня всегда надежда есть, что я поеду на Олимпиаду. Ну, до Олимпийских игр уже мало осталось, буквально две России. С весом уже я определяюсь, конечно, конкретно 57 буду бороться. Старший тренер Владимир Кириллин Ерыгин турнирын Россия чемпионатын иннинэ генеральнай репетиция быһыытынан бэлиэтээтэ. Бүгүҥҥү күҥҥэ тугу бэлэмнэн кэлбиттэрин, өссө ханнык соперниктар кимнээх баар буолуохтарын олор көрдүбүт. Сүрүн сыалбыт задачабыт ол. Хас биирдии личный тренер, спортсмен бэйэтигэр сыл задача турарыгар кыах биэрдибит. Сахалар өссө биир ситиһиибитинэн Иван Ярыгин турнирын курдук улахан суолталаах түһүлгэ судьуйаларын салайыыны Семен Чердоновка итэҕэйбиттэрэ буолла. Эдэр саастаах судьуйалартан бу маннык оҥорбуттара түмбээбэр үөрүүлээх. Конечно, именно долгуйуулар да бааллар этэ. Атыр Султана уонна Богомоев тустуута олус ыарахан тустуу тиэрдэттэн эппиттэрэ бу тустууну олох болҕомтолоохтук көрүн диэн. Бу Весар Сатиев кэлэн бэйэтин претензиятын эппитин оттон быһаарбыппыт. Күрэхтэһииҥҥиттэн кэлэн мин бырастыы гынабын диэн оттон бу судейство өссө төгүл чистай үчүгэй буоларыгар кини эмиэ бэйэтин тылын эмиэ эппитэ. Олимпиадаҕа дойдуттан үстүү судьуйа көҥүллэнэр эбит. Семен Чердонов курдук маҥнайгы категориялаах судьуйа 18 киһи ааҕыллар. Онон манна эмиэ туспа конкуренция. Түөрт бөҕөспүт. Бу призердары тэҥэ Виктор Рассадин олунньу аҕыс күнүттэн Новогорскайга дьарык бастакы этабыгар барыахтара. Мантан салгыы сүрүн болҕомто Россия чемпионатыгар ууруллар. Нюргана Егорова, Иван Семенов, Радомир Томскай, Саха телевидениета, Красноярскай, Дьокуускай.